So, und mal wieder willkommen zurück bei Mars Wollux. Ja, wir sind wieder mal in unserm Versteck unterwegs. Gehn mer mal auße. Tja, und wie ist der Stand der Dinge? Der Stand der Dinge ist so, dass wir zuletzt, also in der letzten Aufnahme, haben wir sie da gefunden. Die Mary, die schaut jetzt etwas abgefrackt aus, weil die, weiß nicht, so eine Energieexplosion gehabt hat. Und deswegen rennt die da mit kaputten Kleidel rum und ohne Schuhe. So, dann hat uns noch hier der Tanner City, der Kopfgeldjäger, aufgelauert. Den haben wir dann zerlegt und jetzt ist er, weiß nicht, jetzt steht er da rum. Well, you don't pull any punches, that's for sure. And I figured I was a bastard. Maybe I'm not the only one. That a problem? For me, absolutely not. It's just I didn't think you were like that, that's all. Anyway, if you didn't kill people, I'd probably be tempted to do it myself. Not so much for the serum, then. Ja, is ja gut mit dem Gequatsche. So, den können mer eigentlich mitnehmen. Wollen mer den mitnehmen? Later. Ich tät mal sagen, er bleibt da. Wir nehmen lieber sie mit. Jetzt ist die Frage, was müssen wir machen? Hole die Belohnung von Charity. Charity. Ja, für die haben wir ja einige Dinge gemacht, also so Aufträge. Also da mit dem Geldtransport und so Sachen. Pass auf, wo geht's denn raus? Da hinten. So, Charity, geben wir mal ein bisschen Gas, damit wir schneller vorwärts kommen. Genau, Charity ist da mal in ihren, was hat sie denn da, ihre Bar, gell? Boy, you shouldn't let your friend walk around dressed like that. She sticks out a mile. Don't be angry with him, madam. I'm the one who wants to dress like this. Cute, but not all there, huh? What do you two want? Tja, was wollen wir? Wir wollten die Belohnung. You said to drop by. You'd give me something. Yes, true. Knowing that son of a bitch Tenacity, I'd still be there. Here, hope you like it. Listen, while we're on the subject, the kid, Innocence, came by while I was out. He told the bouncer the Resistance is getting a major strike ready on a train. He'll want you with him. It's a Technomancer convoy, if I understood right. You should maybe find out some more. Could be dangerous. So, jetzt haben wir Belohnung gekriegt und 1800 Erfahrungspunkte. Also 8000, besser gesagt. Greif in den Angriff auf den Gefangenentransport ein. Stufe 19. Ja, Moment, dann können wir gleich mal, Moment, da erinnert, unsere Fähigkeit wieder ausbauen. Und zwar, pass mal auf. Was haben wir denn Neues? Kräftiger Hieb. Brauchen wir das? Ich mach's einmal. Und dann tät ich sagen, herum noch bei den Kampffähigkeiten. Lehre des Ausweichens. Dann tät ich mal sagen, Moment, was haben wir da? Schneller Stoffwechsel. Machen wir mal das da. Ich tät sagen, dass kritische Treffer immer gut sind. Und weil Charity grad vom Widerstand geredet hat, wir haben ja in der letzten Aufnahme haben wir einen Widerstand getroffen, da haben wir nämlich fürs Erste Innocence zurückgelassen. Zudem haben wir noch den General Honor getroffen. Der wollte, dass wir uns ihm anschließen. Wir haben aber abgelehnt, mehr oder weniger. Jetzt pass auf, jetzt hat die gesagt irgendwas mit dem Widerstand. Finde Innocence. Dann müssen wir wieder zu den Slums. Ja, da waren wir schon ein paar Mal hinten. Und da ist, mein ich, da hinten gegangen. Die lauft mit, oder? Ja. Ganz brav. So, zu die Slums. Is do umgegangen, oder? Jawohl. Dann san mer schon mal auf dem richtigen Weg. So, da haben wir nur Mutanten. Ach so, die Herrschaften links wieder umenand, die verschwinden scheinbar gar net. Ach so, die haben wir gar net erledigt, gell? Da waren wir scheinbar wieder zu faul dazu. Wobei ich ehrlich bin, dass es sowieso sehr lästig is, da jeden einzelnen zu erledigen. Da san mer richtig, ja. Wir müssen zu, was, zu Tranquility. Ach so, natürlich. In die Bar, in der, wo wir schon mal waren. Da haben wir doch dann uns erst beweisen müssen. Da haben wir nämlich gegen so einen riesen Maulwurf gekämpft. Pass auf, wo war die da hinten? Schäbige Bar. Ach, die heißt ja so. So, die Herrschaften liegen auch noch rum. So, ich bin immer mal gespannt, was die jetzt. Why do you worry so much about that child? Is he your apprentice? No, I met him in the camp. He was lost and in real trouble. We escaped together. I guess that made us get closer to each other. I see. Even if I don't really understand why you're doing all this for him. You're taking a lot of risks just for someone you escaped with. Are you sleeping with him? Mary, not every human relationship is about sleeping with people. You can appreciate someone without doing that, especially with a kid. Does that mean no? Fuck yeah, that means no. Alter, was stellst mir denn du für Fragen? Schau dir mal an, wie du rumrennst. So, wir müssen Innocence finden. So, die flackern auch bloß rum. Ja, die Dame hat ein Problem. Pass auf, da haben wir Tranquility. Oder sollen wir direkt da hinten? Da schau her. Leder- und Heilungspaket. So, dann werden wir mal mit dem Herrn plaudern. Hey. Hi, what can I get you? Pass auf, wegen dem Überfall. I heard the Resistance is planning to attack a Technomancer convoy. You know if the kid who was with me the other day is with them? You know, I don't actually follow their every move with bated breath. But seems to me he actually was with them, yeah. They said something about freeing prisoners. The kid must have thought his parents might be in there. But it reeks of a suicide operation. Wasn't supposed to overhear their discussion, but I know where the attack will take place. I can take you there if you want. It'll cost you, though. Fine by me. Take your serum and show me the place. Oh, da stinkt nach Ärger. Und zwar gewaltig. Schnellspeichern nicht erlaubt. Ja, das trifft sich gut. Das heißt, wir müssen noch fleißig austeilen. Mary, hau zu! Scheiße, wir haben nicht mehr Muni. Aber wir haben unsere Machtblitze. So ist's ja nicht. Alter, was war denn das jetzt? Hey, Bursche. Ach so, nicht. Ja, gesessen. Jetzt muss ich mich schnell mal heilen. Sonst, glaub ich, hauen uns über den Haufen. So, der Schütze is weggert. So, das is so ein Technomanten-Typ. Ja, vielleicht nochmal. Oida. Bursche. Ich würd sagen, wir sollten uns nochmal schnell heilen. Und geben den Rest. So, das war's mit dem Herrn. Was is mit Mary? Muni, das is ganz gut. Und wir sollten uns wieder dringend Muni erstellen. Denn wir haben so gut wie nix mehr. Moment einmal, Inventar. Und dann brauchen wir mal schnell den Werkzeugkasten. Das machen wir einfach mal schnell ein paar Mal. Ach so, jetzt haben wir keine Hardware mehr. Gut, dann war's das schon mal. Der hat auch nicht wirklich was dabei. So, und jetzt muss sich da irgendwo Innocence befinden. Weil doch die den Konvoi überfallen. Schnell nochmal zwischenspeichern. Man kann nie wissen. Was war denn das jetzt? Stehen wir jetzt unter Beschuss, oder wie? Und wir müssen in die Richtung. Das heißt gradaus. Und es stinkt nach Ärger. Gewaltigen Ärger. Der scheiß Technomant. So, den proppen wir mal drüber. Mary hat auch grad die Fresse voll gehaut. Und gute Nacht. Na, noch nicht? Jetzt aber gute Nacht. So, die andere liegt da hinten im Eck. Immer fleißig abwehren. Ganz wichtig. Pass auf, machen wir mal den da. Weg is er. So, schnell mal schauen, was er so hat. Wir benötigen eigentlich mehr Hardware, damit wir uns wieder Muni herstellen können. Der hat ein bissel was dabei gehabt.